Вести Дагестан. Салам, гьалмагъуни! Дарган мезличил передача дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая «Россия» радиолизирад. МахӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Сания Чапиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи январла 31, жумягӀ бархӀи саби. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. Январла 30-чиб Дагъиста Халкьла Собраниела яргаличилси 62-эсил сессия бетерхур. Ил абхьибсири ва бузахъусири республикала парламентла бекӀ Хизри Шихсаидовли. Сессияла бузерилизир бутӀакьяндеш дарибтири Россияла Пачалихъла Думала депутат Юрий Левицкийлира. Даг бетерхурси сессияличир республикала гӀямрулис мягӀничерти гъалцад масъала хӀердарибтири ва илди хӀясибти хӀукмуртира кьабулдарибтири. Сессияличир хӀердарес гьаладихьибти масъулти пикридарес бехӀбихьес гьалаб, Хизри Шихсаидовли чули хӀердарес гӀягӀнити бекӀтигъунти масъултачи хасси пикри бяхӀчиаиб. Нушала бекӀсигъуна сархибдешли биэс гӀягӀниси саби Россияла Президентли Федеральное собраниеличи баркибси ва Дагъиста БекӀли чегъамли Дагъиста Халкьла Собраниеличи бурхьуси дугьавизуназирти хъарбаркьуни, миллатла проектуни хӀясибти хӀянчи даимдарни ва илди законна хьулчиличир гьунчидикахъес гӀягӀниси биънира. Шихсаидовли депутатунала пикри илди масъултачи гӀелази архӀедухъили арзес гӀягӀнили биъниличилара бурибсири. Цазаманализиб Шихсаидовли буриб, илди документуни хӀясибти хӀянчи сабухъчерли дурадеркӀнилизибад дигахъуси саби республика гьалабяхӀ башни ва халкьла яшавла даража къулайбиъни или. Хизри Шихсаидовли цалабикибти Россияла Конституциялизи цацадехӀти дарсдешлуми кадерхахъес ибси улкала президентла предложениеличилра тянишвариб. Владимир Путинни бурили кьяйда, нушала улкала мягӀничерти масъулти гьунчидикахъес багьандан, илдигъунти дарсдешлумала мурад саби Россия сунела бекӀахъудилашалти ихтиюртачилси пачалихъ саблин, челябкьлализиб гьар шайчибад къелгӀеббукни, нушала улкала институтунала бузерила сабухъчебдеш ахъбуцни, гражданский жамигӀятла политическая партиябала нушала регионтала кьадри дебабиахъни саби, или бурибсири Шихсаидовли. Илис гӀергъи гъайбухъунтири парламентлизирти фракциябала вакилтира. Илала гӀергъи депутатуни сессияличир хӀердарес гьаладихьибти ва илди хӀясибти законти пикридарес ва кьабулдарес бехӀбихьиб. Сессияла ахирлизиб Хизри Шихсаидовли цалабикибтази гьанбушибсири ишдуслизиб нушала улкализиб чебяхӀси чедибдеш сархибхӀейчирад 75 дус дикнила бархӀила байрам тӀинтӀли дурабуркӀуси биъниличила. Ил багьандан депутатуни жибарибтири дургъбала ветерантачи, илдала дурхӀначи гьаман башахъес ва илдала гӀямруличил, яшавличил тянишбирахъесра. Дагъиста правительствола председатель Артем Здуновли январла 30-чиб дураберкӀибси совещаниеличиб республикализиб «100 школа» бикӀуси проект гӀямрулизиб бетурхахънила ва ил хӀясибти проектуни мераначир дирахъести сиптакардешличила ибси масъала хӀербарес гьалабихьибсири. Дагъиста багьудила ва гӀилмула Министерстволизирти баянти хӀясибли, 2018-ибил дусла бехӀбихьудлизиб ил проект бузесаибхӀели, Дагъистайзир 1462 школа дузули лертири. Илдазирад 153 школа гъятӀдирнила урехилизирти, 151 школа дахъхӀи диубли капитальный ремонт барес гӀягӀнити. Или биубхӀели, илди масъулти гьунчидикахъес гьалар дарес гӀягӀнити хӀянчилис республикала бюджетлизирад арц декӀардирути ахӀенри. Ил анцӀбукьли мурхьли пикриухъахъес тӀалаббирули саби. Багьуди кайсахънилизир гӀяхӀти шуртӀри акӀахъес багьандан, арагӀерли 2 дусла духӀнар «100 школа» бикӀуси проектлизи 354 школа кадерхахъуртири ва илди ремонт дарахъес республикала бюджетлизирад 600 миллион къуруш арцла, муниципальный районтала ва шагьуртала округунала Бюджетуназирад диалли, 93 миллион 800 азир къуруш арцла декӀардарибтири. Илкьяйдали меценатунала сурсатуназирадра 283 миллион 500 азир къуруш арцла дакӀибтири. Илди арц пайдаладарили, нушани школаби ремонтдирнила хӀянчи камси заманаличи шурдатуртири, бурибсири цалабикибтала гьалав гъайулхъули Артём Здуновли. ГӀур Артём Здуновли хъарбариб ил проектлизи кадерхахъурти лерилра масъулти сагадан чехӀердарахъес ва школаби ремонтдирнила хӀянчи камси заманализир дурадеркӀахъес. «Цаси Россия» партияла Дагъиста регионна отделениела секретарла заместитель, Дагъиста парламентла председательла заместитель Елена Ельниковани бекӀдеш дирнила удиб даг ил партияла отделениела президиумла заседание бетерхур. Заседаниеличир хӀердарес гьаладихьибти масъултазибад цаэсил сабри «Цаси Россия» партияла Дагъиста регионна отделениела гьала тӀашдизурти гьаркьятигъунти мурадлуми ва Россияла Президентли Федеральное собраниеличи бархьибси дугьабиз хӀясибти далдуцлумачила ибси масъала. Илала чебкад гъайбухъунтири президиумла члентира. Елена Ельниковани буриб, Россияла Президентли гьаладихьибти лерилра сиптаби гьунчидикахъес имканбикӀур, чӀянкӀли халкьличилси бархбас уржахъаллицун или. Нушала мурад саби дугьавизла гьарилра бяхӀчибизлизирти масъулти вируцад ункъли гьунчидикахъни, бурибсири Ельниковани. Илала гӀергъи бурибсири Конституциялизи дарсдешуни кадурхахънила черкадти предложениеби хӀядурдируси бузерила кьукьялизирти партияла Дагъиста отделениела секретарь, Дагъиста Халкьла Собраниела председатель Хизри ШихсягӀидов керхахъурси виъниличилара. Заседаниеличир цархӀилтира декӀар-декӀарти масъулти пикридарибтири ва илди хӀясибти хӀукмурти кьабулдарибтири. Балбуц ахирличи бикибсири партиялизи буцибти сагати члентас билетуни дедниличибли. Январла 30-йчив Москвала Ломоносовла уличилси пачалихъла университетла географияла факультетла специалистуни Дагъиста пачалихъла университетлизи бакӀибтири. Университетла пресс-службализибад балахъни хӀясибли, Москвала университетла делегация нушачи бакӀнила мурад сабри студентунани саби-ургар дархти далдуцлумазир бутӀакьяндеш дарили, сари детурхуси замана гӀяхӀли Дербентлизи, Сулахълизи, Кубачи букьни, илкьяйдали гечдикӀахъули мицӀираг адилкьнила тяхӀурти руркъни, Дагъиста халкьанала някъла устадешла хӀянчурби дяркъни ва гӀурра цархӀилтира далдуцлумазир бутӀакьяндеш дарни. Москвализивадси делегациялис гьуниваибсири Дагъиста пачалихъла университетла ректор Муртазали Рабаданов. Илини гӀяхӀлази чебетаахъили бурибсири чула белчӀудила заведениела багьудила гӀилмула бузериличила ва Россияла вузаначил бархбас бузахъниличилара. Балбуц ахирличи бикахъибсири Дагъиста университетла ректорлис Москвала университетла шайзибад хъумхӀертнила савгъат бедниличил. Муртазали Рабадановлира сунела яргалис гӀяхӀлас савгъатуни дедибтири. Хамис бархӀи Дагъиста ЖамигӀятла палатализиб журуга стол бетерхур. Иличиб дурхӀнала унхърази ва школабази дашахъути берк-бержла продуктуни гьарли-марти хӀедиъниличи къаршидеш далахъути ва берк-бержла продуктунала качестволичи хӀеруди кабилзахъес чараагарси биънила масъулти пикридарибтири. Балбуцлизир бутӀакьяндеш дарибтири декӀар-декӀарти ведомствобала бургани ва вакилтанира. ХӀербируси масъалала бекӀсигъуна мурад сабри школабази ва дурхӀнала унхърази вайси качествола продуктуни дихахъес къадагъабарни. Масала, журуга столлизир бутӀакьяндеш дарахъес живарибси Крымла Республикала ЖамигӀятла палатала член Иван Абажерли вайси качествола берк-бержла продуктунала чевкад бузахъуси дявила опытличила цалабикибтази буриб. Илала гъай хӀясибли, чула регионнизиб багьудила учреждениебази дихути берк-бержла продуктуначи хӀеруди кабизахъес хасси отделение акӀахъубли биъниличилара. Дагъиста юстицияла министрла заместитель Сергей Караченцевли буриб, дурхӀнас бедлугуси вайси качествола хурегла шайчиб хасси закон лебси биъниличила. Журуга столлизир бутӀакьяндеш дарибти лебтанилра чула мераначирти багьудила учреждениебази вайси качествола продукция бихниличила ва ил шайчир далдурцути тяхӀуртачила баянти дурили, продукцияла даража вайси биънила баянти дакӀударнила черкад лугӀурбира гьандушибтири. Балбуцла ахирличиб Дагъиста ЖамигӀятла палатала председатель ГӀябдулхӀялим Мачаев гъайухъи, нушачир ил шайчир далдурцути тяхӀуртачила, вайси качествола продуктуни дихниличи къаршили чули бузахъуси дявиличилара цалабикибтази тӀинтӀли бурибсири. Гьанна нушала ва дурала улкназирти багьахънибачи лехӀдизирая. Даг Россияла Президентли Москвала мякьлабси Красногорск шагьарлизиб жамигӀятла вакилтачил ва мер-мусалис гьуни чебиахънила бузери гьалабяхӀ аркнилизиб бузуси Советла члентачил заседание дураберкӀиб. Заседание ил областьлизир аргъ-бархӀила шуртӀри вайти диъниличирли Красногорск шагьарлизиб дураберкӀес пикрибарили саби. Заседаниела бузерилизир бутӀакьяндеш дариб улкала регионтала ва муниципалитетунала бургани, жамигӀятла организациябала вакилтани ва хасти ведомствобала руководительтанира. Россияла Президент Россияла цацадехӀ шагьурти бекӀахъудила, экономикалашал гьаладяхӀ аркнила тяхӀуртачил тянишвариб ва илизи шагьуртала чебаъ гӀяхӀла шайчи барсбирули биъниличилара бурибсири. Балбуцлизир бутӀакьяндеш дарибси Нижегородла областьла Саров шагьарла бекӀ Алексей Голубевли Владимир Путиннизи чула шагьарла дазурби дягӀударахъес ихтияр барахъес тиладибарибсири. Президентли илала тилади хӀербарес чесиб. Владимир Путинни жамигӀятла вакилла россиялантачил бархбасунси суайс жавабли биахъубли буриб: нушала улкала бургала гьала тӀашбизурси бекӀливиубси мурад саби Россиялизиб алкӀути адамтала лугӀи имцӀабарни или. Ил Советли дурадуркӀути заседаниябачир хӀердирути бекӀлидиубти масъулти сари мерлис гьуни чебиахъниличи бяхӀчиаибси пачалихъла политика гӀямрулизиб дурабуркӀни ва федеральный ва мерла органтала муниципалитетуначилти бархбаслуми уржахънила черкадти масъулти. Россияла бекӀли даг заседаниеличиб мерлис гьуни чебиахънила масъултас резервный фондлизирад 1 миллиард къуруш арцла декӀардарес чесили сай. Наб дигахъира чузи бегӀла халаси хӀянчи дарибти муниципалитетунас кумекбарес, илди гӀердуцес, буриб Россияла Президентли. Заседаниеличиб Владимир Путинни мерлис гьуни чебиахънила масъултазиб бузуси Совет миллатла проектуназиб бузуси Советлизи каберхахъурли бирниличилара бурибсири. Даг Чувашияла правительствола лебилра члентани чула къуллукъуни датурли сари. Илис сабаб Владимир Путинна хӀукму хӀясибли, чумал бархӀи гьалав республикала президентли узуси Михаил Игнатьев сунела къуллукъуначивад укасни саби. Россияла Конституцияла закон хӀясибли, президентличил правительствола члентанира чула къуллукъуначибад аркьути саби. Чувашиялис президент виркӀути выборти ишдусла сентябрьла 13-личир дурадеркӀили дирар. Республикалис гьаннала замана бекӀдеш дирули сари Россияла президентла хӀукму хӀясибли катурси Россияла Пачалихъла Думала депутат Олег Николаевли. Россияла президент Владимир Путинни даг бузерила архӀяличил сунела хьунуйчил Москвализи вакӀибси Израильла премьер-министр Беньямин Нетаньяхучил гьунибаъла дураберкӀиб. Чула ихтилатла дазурбазир Россияла президентли Израильла премьер-министрличил Ближний Востоклизибси агила ва улкни-ургарти масъулти пикридарибтири. Гьайгьай, нушани гьачамцунра ахӀен Израильла Палестинала ургарти бархбаслуми ва нушала улкни-ургарти вачарла, экономикала, гуманитарияла кьялабазирти масъулти хӀердарибти. Гьаннала заманара Израильла ЕвроАЭС-ла комиссияла ургар азадси вачарла масъултала черкад ихтилатуни детурхули сари. Нушала улкни-ургарти бархбаслуми дахъал дусмазир вирхаудила хьулчиличир дузес даимдиубли сари. Биалра, гьачамлис нушала ца пикриличи дакӀес имкан хӀебакӀибти халкьани-ургарти масъултира кали лер. Ил масъала саби Палестинала чебкадси масъала. Умут леб илди масъултира нушани ирзниличи, викӀи Путин Беньямин Нетаньяхучил гьуниваибхӀели. Даг Израильла премьер-министрличил рарх Россиялизирад аррякьунсири президентла хӀукмуличил мурахъас ратурси Наами Иссахарра. Израильла аэропортлизиб Иссахарлис бахъал адамти разили гьуниваибтири. Китайлизиб къалабали тӀинтӀбикӀуси коронавирусличи къаршити тяхӀурти дунъяла лерилра улкназир дурадуркӀули сари. Россияла президентли чумал бархӀи гьалаб дураберкӀибси ил масъалалис хасбарибси балбуцличиб специалистуни ва хасти ведомствобала хӀянчизартазибад коронавирусличи къаршити тяхӀурти чедитаахъили дурадуркӀахъес тӀалаббарибсири. Амурла областьла Благовещенск шагьарлизиб Китайлизибти Россияла туристуни хъули чарбухъахъес хасси гьуни батурли саби. ЖягӀяйчибад бехӀбихьили, Благовещенск ХГХ бикӀуси пункт абхьили, Китайлизибад Россиялизи чарбулхъути лебилра туристуни ахтардибарили бирар. Чумал бархӀи гьалаб Россияла премьер-министр Михаил Мишустинни Дальний Востоклизибси Китайличилси дазу гӀекӀахъес хӀукму бариб биалра, Китайла республикализибти 250 россиялан турист хъули бакӀахъес заманалис гьуни абхьили бирар. Благовещенск ХГХ пунктлизибад Китайлизи арбукьес бирар Россиялизибти китайлантира. Гьанналис ил пунктлизибад Россиялизи 259 адам чарбухъи саби. Нижегородла областьлизиб коронавирусличи къаршили дяв дурабуркӀуси штаб акӀахъубли саби. Ил областьла губернаторли бурни хӀясибли, чула температура ахъбиубти ва ил изайчил зягӀипти лебилра адамтала арадеш специалистунани ахтардибарили бирар. Штаблизиб бузути тухтуртани ил изала белгибируси сагаси журала тест-система пайдалабирули саби. ГьанбиркахъехӀе, арбякьунси дусла ахирличиб Китайлизиб сунес коронавирус бикӀуси сагаси журала вирус белгибарниличила багьахъурсири. Гьаннала замана ил вируслизибад Китайлизибад 100-личибра имцӀали адам вебкӀниличила балахъули саби. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.